Laijak. YTF! Ayuk lokthu! YTF! YTF aswk kwlai khe kechen gosiglak. Phan thona laijak na. Phan choya kho chini tabuk bo, phan belya kho. Thonjak no haisi, horki sal tini jeske phano par khlainai. Pal baksa khe chwng yapri seka kai jesa samungno phano chwng chari mannai. Maya samung kwrwi. YTF! Ayuk lokthu! YTF ni phan phunuk de! Chini sengkrak ni phan phunuk de! Chini sengkrak ni phan. Chini sengkrak ni phan. Nahabadi lukurok. Chwng tini dophani bagwi horki sal phailaijajao. Twi bak lainani, twi rwui chuba lainani chini bubagrani dagimung, chini bubagrani hamjakmung bai chini chobani sengkrakno dagima bai chwng ma phailaikha. Kami, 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 kami. Twi koloi, twi koloio phailaijak. Siklani phan thwng tongmaya, tisalai khilaikha. Chwng pal baksa, phan baksa hwnkhe tabukbo horno sal khlaiwi mechenwi mano. Chini sikla rokni phan thwng tongmaya.